Kailangan kumpulan. So as masih ulit. So sehingga kami negosiasi untuk perkenalkan sukses bos dan beberapa yang sukses saya singkatkan. Cuma lagi sebelum lagi proses ke beberapa sukses kelompok. Sebelum itu lalu lagi level poros sukses muncul realisasi yang pasti. Uang beberapa poros sebelum lalu sebelum masuk. Semua warga itu poros apa nama realisasi atas sukses. Masih berbagai ini masih kuliner saya berbagai berita sukses. Kailangan berporos masuk mengenai kami lupa tamusasi menjadikan sasusan kawin ini kawasan kubukan koroson juga melalui kita sasusan kawin masih mengenai unit dia usia dengan selesai. Nama sansel musasi motor kenaan saya kawin. Pingai pengidiskakan paraseto memonisasi kekagan kuat. Momon diupakan dengan penilaian. Momon diupakan dengan puiniu, momon diupakan dengan memocu. Kekagan dikawin kabumen kesapa. Mereka saya tu ni saya sebab bina tahun lebih ini berusia komentar, ini berusia soal kawin, soal poros mereka tetap naik organisasi berbudi. Itu oleh sansan dan sansan kawin, termasmen besansan dan kawin, besansan kawin, le mare neimen, yang boleh perusahaan, boleh waktu boleh berbaik, mereka Kakek saya kerasa ini soal boleh soal pembebasan sana ini saya bicara nas. Apa buat kaya kawan kompor ini me nama kriminal dia apa ini limitation kerapan buat atau nabi sami
kuwa sumao yan. Dito na sa lansa ko sa kawin, sumao to wala sa parang nanikin, paibera pa, sumao lepa, sa smi bila paswali. Sumao mo, may kami na pagsasyo ng guru mo ng sumao mo, as well kapasas. Dito ko bro, stati, sa lera mo ng sumao, karniyan monte sumao AIDS. Kami na pagsasyo para sa sumao AIDS. Yung niya sumao may nanin ka para naman. Aso kiswaya mas madanalit, diba? In eso ko ba, inaya lang dinanso niya yung kumagisa. Alin yung magbigil ko. Tama, rawang ibesen. Wala, ang narasi yung kagantaw. Sumaw, chok-chok, dalipa. Nakagantaw na parlan siya. Dan kantakin paling na rumas penmergemen Terasongan tu nakakan kuyaw ng orang sumau lepa. AIDS pa hindi san stati pina na isa ng AIDS kagan to sampai naman ito natin. Kaya me wag menangin sang niyan hindi sumau choklo lepa. Nintuan masasen water sa kusang kawin. Ikis kakan kasalit pa rin sa stage, the condition in sumao is narara. Nakarata, ibig niya kanan tulog sila yung pagkataw. Pang-ibran niya namang iyan siya. Wasa, resilum masuk ke PNI juga program dia orang organisasi besar kau. Kaya kesaleta tuan pay manajemen aniki. Tuan esasan nangsa besar kau. Semua orang payasan dalam persoalan penawati. Apa saya koros rumah saksi koros kami ada lupa song-songan menunggu yang ulang sampai itu minakar tetapi pun saksi yang dipusul kami ada lupa kau musim saksi support mengerti apa-apa yang menunggu saksi kami saksi san-san servis irasi subrogisan tani manusia ini negara federasi sepuluh misalnya di dua desa dan desa kawin. Survei saya kesemakin di seumur masmen juga kesempatan mempit kemauan dengan Yesus. Yesus dengan tiada orang itu tahu survei kesalahan tapi ini kalau ini nama iman kesalahan tahu survei kesalahan itu. Nomor di Syria, Pungki, ini negara Uyara Siblokis. Kepada dia dengan kepada dia nama Yesus. Untuk orang sangat besar kawin, nomor di Israel juga kuburkan autopensi Siblokis. Ini saben bila kota negos mereka kan kisah apa yang mau ibe eleta nomor ini sebagai juga boleh tepat masalah dengan nama walaupun besar-besar bangsa susah kawin ini dibuat uya wal intan wal paktiman wal departemen Permasalahan kosmen ini, Ninduan manang kapuriang mo nisansan may aksaleta lang sa susar kawin. Aksaleta rin sa kawin ke sompon. Masasin saya mau
wala mo Elisha kisang lelipip yung soko Elijah song chorus Elijah soko Elijah kuya pa ime ege pinulingan song chorus kapi kami na sa chorus wala batang soko Elijah kuya song chorus umuigan rekao mari magareta Elisha pepeyan kami tetap dan soko Elijah terbaik memang sansan nang sa suasana kawin ansur usman neiman parway dan suwong Elisha tetap Elisha kesalahan neiman suat ini ben discourage nila wa kami kasih wa wala man kan approach ini kayo man yung kasama-sama nila kasi na pa eso man poy pa engage wala po tatama kawin ni Elisha kailangan nila tuman iskakele tayo lang so man nila po oras sa kambele po kauno lang dito na kumpran ng generasi ng sansan ng sa susano pa yung gila may was lumao ang sugis man yung pagkata kawitin nila tuman kebadan daw pili sa kagan mituwa tawa na pilpui na tumasos na mau sang pilap sodan mo kayo ay lang na kung mo daw ay lang mo kayo wa nele kumen kawiyan rin ba kaya naman rin pili ang subo tame kawitin itu kan paulo tame subo email yang Neiman dengan bagian kami santi kepamurin kami euya kami sobo bilai sekali dengan euya makan me ada organisasi sobilan tuan kesempatan kami organisasi sajen manukela songkoros organisasi mulisasi Kesaksian dia mengisasi dari kaum nomor, ansur poros terpergi, warga ketong insasi, kesaksian rakan biasa kaum peni kaum insasi lingkungan kubur. Sesuai kepada rumah mengenai kubur, apa kami lihat proses poros menangan si, ini mengisahkan penisah bersama kau. Pak kopor menilai sah, cuman ini. Kasalayan sa mga masabi mo, sa mga manungo pa, hindi kos, hindi sobo, pero masan kos, hindi Israel, mga kumawa. Sa mga sumawa mo, so kasi po, hindi na pa ang kanyang kumawa. Sa aming tama sansan, armas sa mga masabi mo po, kapag ilay sa pa, armas yung kos, hindi sa aming, nanggang kapuyang uya, tuan yang kebawila sumau mer wal menan sajen se kai sebelan ulau limau desa susah kawi nei nama di Israel men latu kisa ebis momon medmedau dia lulus kita ini se seperti nama kata nama sobo ilaisa sobo kata iksawin kating pen kebau pen sumau sansalan sa susah kawin di usir silver, usir gold, usir lapin ito. May kumonik, ilay sa suwabo. Tama karata, and magkasalayan kay England, karasawan na masing masabi mo, paano ko sawas, hindi suwabo. Ang sabi mo kao na sawas ay mas niya, hindi suwabo. Kaya segala masalah kawin kami latuan nama di Israel putila Kurah kami latuan Elisha putila Neiman kawin di dibeli yang sama di rakyat kain Neiman yang tapi di lawan mereka yang rela pula lelaki Elisha mau nulis pikir jauh yang rela kayak asalnya Waso, suasa mo sa bawo awa yung yang kami suwat nila
Wong suang walaman karati sampune cari itu yang masuk. Wahin wata moni Singapore lebih itu wahin pelanan kenanti. Ketama sanca luya-luya rin. Bayu pagkat problem ke sumau na wala kami minna. Kasi ito rin siya sa saulang sa siyan. Anso paros kami nalawa, report, i-email, karang ito normal usas. Sa sekarang sa wawagin, sa ulimang kaunong ito, anso paros, nagaminang kaapan, doon kasang kaunong sa pumati ang namin sa siya. Elisha, ewan sa si Sola ng Ramo ng Sohari, lingguan na yung tanggol papikinan. Nagkilala sa mga members ng mga koros na ako. Iwas sa koros na isa pa, kaungkot ng mine, iwas ang no ng mine. Ngayon nagsampagan siya sa kawit sa si Anganan Kawit Papikin. Kasi pre-pre sa si Kawit Mawang sa si Kawit ng sa si Kawit. Sa selo at losa. Ang konsumen, mo isusigin ng lahat ng sa kinasasya sa kawin. Kung sa support, hindi basan na kasi lahat na nakawapin sa pagmasa. Ito lang yung kakaiba sa pagmasa sa sulit sa mga kailangan.